Samungni nogo kiphil tongma jorao Agartala Sabroom train o kochaknwi khe rajagwi thwikha Swapna Majumdar. Bini nok Bilonia College Square amchaio hwnwi sawi mankha. Omo hai patimung patikha tangsalni sarimni dam 4 hai tamo jorao Bilonia Mohori twima sakatwi rail bridge tongmani thaio obo hai khe lahar kirima singcha khe patikha. Patima thaio thangsokya GRP PS ni naimwthangrok. Tai aboni yagulo thwinai Swapna Majumdar ni mangkwthwi khosawi postmortem ni bagwi Bilonia sakhamnogo tongma morgo ri rohorkha. Patimung rwgwi saimankha, umor chakra Swapna Majumdar sericulture bedego Group D o samung khlai tongo. Samungni nogo kiphilma jorao no obo hai khe rail lamao sokpai phuru achomsa train phairwi kochaknwi khe rajagwi thwikha. Patimung rwgwi saimankha bo salbrum brumno him himwi rail lama gana twi khe bini sebukni thaio thango, tai abtwino kiphilo. Obono sai swkang bo haino waisa rail bai pherajagwi thwinani yak kakmani. Tini tangsalo yak kakliya, train line o rajagwi thwina nangkha Swapna Majumdar. Swapna Majumdar obo twi khe train line o kochaknwi khe rajak thwima twinai nukhungni bororok tai College Square amchaini lukurok patima thaio GRP PS ni naimwthangrok bai belai kheno kuplung kaplung wngmani nukjakha, nainaidi. আগরতলা থেকে ধর্মনগরের দিকে যাইতেছে, আরে সরি, সাব্রুমের দিকে যাইতেছে। ট্রেন নাম্বার হইল 07688 আপ। ওই এটা ঘটনা হইছে 1545 মিনিট সময় দিছে। ঘটনাটা এখানে দিছে না, তো এরকমই। আর আমরা জানাইছি, মেমো দিছি, মেমোর সাথে একটু ধর না 10-12 মিনিট লাগবে আইতে। আইয়া তো আপনার সামনে কাজ তো করলাম। এই কি দেখছেন আইয়া? ভদ্রলোক শুনলাম, ভদ্রমহিলা শুনলাম যে অফিস থেকে নাকি তানে সেরিকালচারে চাকরি করে, ডিআরডব্লিউ কনস্টিটিউশন বুধ আইতেছে, ব্যাকে বাড়ির দিকে যাইতেছে, এখন হয়তো সাইডে দিয়ে হাঁটছে, রেলের বাড়ি গিয়ে আর কি রেল অ্যাক্সিডেন্টাল ঘটনা হয়ে যায়। কি অবস্থা দেখছেন এসে? আমি তো দেখছি এখানে উল্টে উল্টে পড়ে রয়েছে বাড়ি গিয়ে, হাত পাও ভাঙ্গা, সব কিছু, মাথাতে চোট পাইছে। কি নাম ওর? নাম হইল তানের নামটা জানি কিতা? স্বপ্না রানী মজুমদার, উইদিন ব্র্যাকেট দাস। তাহলে স্যার, এই যে রেল রুটের উপর মানুষের এইভাবে যাতায়াত, রেল রুটের উপর এইভাবে যাতায়াত, এই জিনিসটা কত, হ্যাঁ। এই বিষয়ে আপনি কি মেসেজ দিবেন? এই মেসেজে তো যাতায়াত করাটা তো নিষেধই। আমরা তো জায়গা জায়গা প্রয়াস মিটিং করি, ইভেন মাঝে মাঝে আমি স্টেশন, এই ব্রিজে পর্যন্ত মর্নিং ওয়াকের সময় আসি, অনেক সময় গাড়ি নিয়ে আসি, আইয়াও লোকজন পাইলে তাদেরও বাধা দেই, বাধা দেই, এবং স্টেশনে যারা হাইট্টা যা, আমি তাদেরও বাধা দিই যে আপনারা রেল লাইনে না আইয়া সাইডে যে বিকল্প রাস্তা আছে ওই রাস্তাটা দেন। তারার কি শখ জানি না, তারা হইলো ওই রেল লাইনে দিয়েই হাঁটা। আমি প্রায় জনের প্রায় দিনই বাধা দিছি, কিন্তু কোনো বাধাই তারা ইয়া করে না, মানে না। তো না মানলে তো এখন দুর্ঘটনা ঘটলে তো তাদেরই হইব, আমরা তো আর ক্ষতি নেই। তারপরে এই প্রয়াসের মাধ্যমে আমি জায়গা জায়গায় করতেছি, স্টেশনে করতেছি এবং বিভিন্ন জায়গা, চৌমুহনী বাজার, নিয়ারেবল রেলওয়ে ট্র্যাকের কাছাকাছি যে বাজার চৌমুহনী, ওইখানেও আমি বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গাতে প্রয়াস মিটিংয়ের মাধ্যমে তাদেরকে সচেতন করি। Belai no koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa bai no malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, We provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.